Cing, Nyai. Cing, Nyai. Aduh. Apa kena tuh? Aduh, aduh, bisa ngisi kata cang, bisa. Semangat, semangat, semangat. Jadi ini mah gaé. Oh, dia kumat depresi, no. Isa, isa. Siap. Dia kumat depresi, yo. Masalah. Jani kalah bemani alih, bemani kalah bebuan alih. Yang jangan kau kaganggu aku. Wéh! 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 Punya kayu ini gede. Oh. Mirip ya kan? Jirah. Jirah ini, Bro. Anda memasuki wilayah Desa Jirah. Nih, Bro. Ayo, ayo. Ada nak dulu, jago. Yo, apa dia yang apa dia? Saya tu nak temu lah, sini apa? Yes. Jadi, ya. Nah, ini dia juga, nih. Oke. Iya. Apa, eh? Enak, lo. Oh. Ya, panggil dengan nada yang lembut. Ya. Tapi. Yo, yo, anak lo. Lo. Harus dipanggil dengan nada yang lembut. Nah, panggil lah. Ya. Lo, ya. Ge. Mes. Ge. Mes. Sesuatu. Apa sesuatu? Sesuatu. Ah, sok imut ini ada nggak hanya. Kenapa lah hidup dong? Ye. Ye. Hai. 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 Ih. Ih. Sing ada supir truk di Ubud nih. Bisa jalan. I Wawan nih. Wawan, I Wawan, Wawan. Ah, gauk rambut sengap nih lo. Ini kan sengap-sengapan. Wi. Wi, wi, bin 15 tahun bisa umur ci ya, Cang. Ci mau wow, dan yang main. Oh, berarti Cang mau wow aja, Ci? Wawi, wawi, meme, itu cecang di lain bilang. Oh, iya. Iya, makan bin. Nah, nah, sabar, sabar. Nah, nah. Bisa ya, kan? Iya. Ya, nanti kan kata yo. Aduh. Mis, nah, apa ya? Kengkeng. Kengkeng, munyi timpang, kan, munyi polos, tunggu, munyi, ya. Aduh, aduh. Iya. Selawan apa, semenjak ya, kok gagal, ya, kok malah depresi. Oh, depresi, Ci? Ini untuk yang dia malasan. Untuk yang dia, Bang. Ini betul sukses, Bang. Sama nyanyi, sama nyanyi. Apa sih, ngono, kan? Aduh, Mak, yang utama dulu. Itu bubut sih ya. Nyos. Nyos, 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 nyos. Cang, cang, ini mana demen nih? Iya. Biar muanya agak keriput begini. Ada demen gak tuh? Ih, dia, aduh. Sangsotnya bunyinya. Mana oleh batis yo, dia suka memasak. Ada dawan. Ada dawan. Genap batis. Genap tuh. Bunyi jai isian bunyi cukup. Ah, dia, mak, itu saya kan ada maksudnya. Nyai misi, izin misi, nyauh, munyi. Pakai sengaja pakai aja. Oh, cara banyak pedas kucit? Nyai, izin, nyauh, kunyit. Si Suri doang. Apa? Yungi. Yungi. Empok kan mau. Oke. Ah? Gereja. Iya. Ulit, adi mah. Benar nai, lakon apa lah nai? Iya, banyak apa ini? Ini, ini. Sewanya ya? Hah? Sewanya ya? Iya. Boleh kita bertanya bersama-sama. Siapa kamu? Iya, kan dari Cinawa. Nenek sih, nenek. Nenek, nenek. Eyang. Eyang. Wah, eyang. Eyang, celok kan makan. Eyang. Eyang. Yang nyén? Yang guru, Mai. Kenapa? Kok tumben kelihatan? Iya, orang aku jaga ibu. Wah, ibu kayaknya akan kenal ibu. Ini kan jaga ibu. Wongé tumben lah. Eh, ini mah anak lo mau anak walek ya. Iya, masalah. Main ini baik di motor, di muka bungut ya, di muka matanya di motor. Jong. Mak lain lagi mungkin lah. Kau dia bungut apa balik dia? Matanya apa balik? Ya, ayo mau ngomong. Ya, kok penampil cantik, ayah sudah ya, nak kau nunjuk kan, nak ke semua penonton yang ada di sini. Nih, ini bentang, bentang. Nih, ada cara wani-wani kéné tuh, beli. Ya, ayo mau ngomong. Awak lagi buat lo, misal-misalnya mau ngomong. Asal bunyinya ada jelek, lo. Sabar, lo. Mau orang apa, lo? Bungut jelek, tuh bungut jelek. Oke, main bungut. Sabar. Soalnya. Iya. Si patuh walek ya walek si bempet. Eh, ané lekad ka gumi telu dia né. Hah? Kéné, kéné. Cokot ya. Apa nih cokot? Eh, itu mau Tidal cikir mangku di hadapan orang banyak. Nyo, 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 nyo. Aduh, aduh, padat. Nyakitin nyonyo. Ada nyakitin. Kalau cokot beda jadi sakit, dia mau jadi cokot kancing jauh. Ambe, aku singnya nggak mau, dia nggak mau. Nah. Gek, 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 gek. Nyonyo jadi saya ada nang. Ah, loh. Iya, dia rasa nyonyo, nyonyo itu lu nggak rasa. Apa? Ah, masem. Kok nggak rasa? Kenyang, kenyang banget. Hah? Lagu, Bang. Apa? Kenyang, Bang. Adi ragu, Ci. Sing musik, Bang. Musik apa? Ada kencana. Iya. Ambulan suba. Iya, gelap. Adi ambulan sing itu. 6 bulan suba ya, ambulan suba nyungi, nyungi. Iya. Kawan. Laguné YS Bali, Bang. Iya, iya. Sayang. Gitu. Ya geger tipling nyalah tunangan. Ya. Né orahang beli sing sekedar raos kutang-kutang. Asik. Sayang, ada kira sedot ngelah. Beli anggon tunangan, modal beliné kuangan. Kéto né rasa yang beli. Sempang ke jahit. Banyak, kan? Nemenin anak lo buka ilo. Amun tobat beli nyayangin, apa tagih lokal bang? Kanti sepanang. Cing, nyai. Cing. Apa kena tuh? Aduh, aduh, bisa ngisi kata can di sana. Apa kena? Tuh, ini ya. Ada sih mau ngikat, kok. Tantang bola ada, can taplak. Apa? Kenapa ini kau? Perlak. Pusing, pusing. Nek tamplak, bungut kena sedut mik. Liu ja penyakit jangan janji. Biar aja tuh cunge cek lengkap tuh penderitaan. Oh. Aduh, ohnya, aduh, gek, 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 gek. Gek, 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 gek. Lu taruh di situ lu. Sebelum dia lunas, dia lunas senap dulu. Ayo, beda napi ini? Majeng ring Ida dané titiang ngriki. Eh, mé, mé, mé. Sareng sami. Sareng sami. Sareng sami. Memiuk nuwuk kabeh. Ngintip uranang timpal. Apa ya ora? Ngejayan titiang, titiang. Ananging mangkin titiang inget. Oh. Mes. Iya. Tiang matakon. Inggih. Dija nika umahné Tante Walunata? Niki Walunata. Tante Walunata. Apa sih? Kemudian kau anak. Tiang mau bicara masalah Mbak Ratna Manggali. Ya, betul. Oh, oke. Ratna Manggalinya? Oh, ini kan tiang nak uling di jagat Kediri. Nggih. Ngaba ini surat. Bawa apa ke sini, Ki? Surat. Kaki, kaki. Angga Swala Patra. Angga Swala Patra, misi pejati. Oke, dah. Nguliang pengalaman. Ketawa, oh, berita yuk. Oh. Ini Ratna Manggali itu inan liak. Oh. Tiang sing dot nak liak di Kediri, makanya kalau uliang. Oh, kénten. Oh, jantos dumun nggih. Niki tiang ngrereh. Tawang, Mas. Kalau uliang kok niki Ratna Manggali. Ah, ini anu, Aisyah, oh, iya, ini, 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 ini. Jumah Walunata. Kalau uliang ada Sulianya, ada Suni. Oh, orang. Anak liak, oh, kan méméné I Walunata itu bisa ngeliak. Nah. Nggih. Ratna Manggali pasti bisa yén méméné cicing, anakné pasti kuluk. Bener. Dong Déwa Ratu Déwa Rai, cakah cumangkah. Oh. Nyén kadén wakil jak dua nih. Iki kan. Sing. Tiang ajak dua nih sisia, sisia. Andal-andal Walunata nira. Oh. Guruné liak, guruné liak. Oh. Oh. Ning nguni dong anak liak ajak nyemek janda, yo. Bener dong, Pak. Bener nih, namplak arang kan itu. Dong ning nguni anak liak, makan rayu jadi, yo. Bayu beli ke ngalih Walunata nira. Wong. Adi buang. Buang. Ayo, tugas lagu jatuh, pang tepuk Walunata nira. Kau mulih apa kabar? Pinangking nawang titiang Ratu Hyang Betari, medal, medal, niki wénten tamiu saking Duh. Oh, sorry. Terus, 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 Ratu Hyang Ibu. Wah, Pak, bungut baru ngatur. Maaf, ya, belum bungut. Tukang, tukang ngalih toké itu. Aduh, kali toké. Bilang apa tuh, Pak? Sing. Niki wénten surat maka, Ratu. Alon-alon, Ratu Hyang Ibu. Nggih. Matur niki yang surat waké, yang sesuai waké. Ini ada dua nih. Nyelakane. Nya, oh, nya nak cekak. Né bo muridné Empu Tong Bajil. Walunata, aku mau kumis. Pinangking nawang titiang Ratu Guru, niki wénten niki tamiu saking jagat Nira jagi pacang Kediri. Swala Patra, adi Kediri. Kadén, nggih. Nggih, Ratu Hyang Betari, terus. Kadén Praratu teka mai ka Nira. Sing madaya jeg bojog wani teka selamat. Enten lah. Kadén nak nyén aja morto ternyata guru Drona. Enten ratu, né ratu, enten raja, né niki wantah utus, né mriki. Yo. Jabo, jabo. Sing jero déwa, jabo. Jabo. Nak iya jabo, nak iya apa adané praratu. Sayati. Nak iya dadi tamiu, wenang jani iraga nyumbung yang tamu. Sayati, wenang raga menghormati. Sira sané rauh napi bebuah. Titiang puniki saking jagat Kediri, ngiring Gusti Ngurah Anyar. Bangga, bangga cénék ini Gusti Ngurah. Pasti kenapa berita. Becik. Ada, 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 kéngkén, kéngkén, apa, apa, kan, gitu. Nah, apa yang ketujuan beli mai? Orang apa Swala Patra, kan Swala Patra. Sila. Iki sesuun titiang. Sesuun titiang beli, sané mawasta Walunata. Oh. Beli ngalih Walunata Nira. Puniki lu. Apa dané tiang ajak lu? Nah, utusan iki. Nah. Nah, orahina kéné, sané ajak Gusti Patih. Mau ke jagat Kediri. Iya. Apa pejatiné? Nah. Di pejatiné misi kayu tulak, satmaka penulak penglamar pang sing payu ngantén Ida Sang Prabu kelawan I Ratna Manggali. Mula alasannya biar tepat, biar tepat. tanggal 23 April dibatalkan. Ya. Wah, gitu loh dia. Iya. Oke, lanjut, lanjut, Mas. Hijau. Enak, enak. Warung retek kalau ika gitu. Wani kita maka duta sira Prabu Erlangga makana. Yang utusan, ya kan? Angulakaken wangsulaken. Pojangkepan sira Diah Ratu. Saiwangi Ratu Hyang Ibu. Beli wantah utusan. Bani beli main apa penglamar, apa penolak penglamar. Nggih. Utusan boné ngabur, kemudian masalah sepele-sepele kene, utusan Prabu turun tangan. Masalah nak lo, pokoknya masalah lo. Masalahnya pernikahan kene-kene ini raga urusan. Yen dadi mémé nawang apa koné pelih panak mémé? Saiwangi beli. Tinggal ordernya kene, Mi. Aduh, iya, mémé. Mémé, mémé. Eh, mémé kan bisa melihat. Oh. Anak mémé pasti bisa melihat. Iya. Daripada masyarakat kami dimakan oleh para liak-liak dan bibit-bibit liak, terpaksa masalah perliakan kami putuskan sampai di sini. Ya. Sudah jelas? Mara méméné bisa melihat, panakné koné bisa. Saiwangi, koné karuan, Li. Ning, jeneng rong. Gue mesti nyebar. Ampura, ampura, ibu jeneng jaganing solah. Idewa ngemasin mapiduka. Ciet! Kita maksud untuk Prabu Erlangga. Mangkin matilar kita. Eh, Dewa wantah utusan Prabu Erlangga. Boleh, Dewa bakal jadi. Nah, nah, itu emosi, tenang. Yang penting ini pejadi beneken itu jang-jang. Silakan. Abang karuanan sira, amejahaken duta di kanan. Ya, anu. Tawang. So, kemudian mulai, oke, kan, dulu. Ayo. Biaya untuk neken ini, Bang, bayar malu. Ya, jangan tak monyet, emang bayar monyet. Apa? Monyet. Monyet. Eh, kan, ada monyet, itu kan, ada main, nah. Hah? Yang jelas, suratnya buat neken. Pejati buat neken. Nah, terus Cai ngapa pejati, panulakan? Jani mémé mapesan. Warahakena malih wakteni Prabu Erlangga, mawit dinane mangke. Pancakara dirah lawaning Kediri Raja. Boleh? Nah, boleh. Ya, boleh. Sing ngidang aku mau bayar sesari bulan mangke. Iya. Weh, amin. Oh, bayar. Gini, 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 gini. Ya, nomor gini, transfer, transfer, nih. Orang sesuatu ibarat, sing Prabu Erlangga nah, pepesan walu nanti dirah, ha? Orang kena sira Prabu Erlangga. Orang sing Prabu Erlangga, eh. Nyén kabeh walu nanti dirah. Boleh, dia boleh. Boleh. Jadi ini mah gaé. Oh, dia kumat depresi, no. Isa, isa. Dia kumat depresi, yo. Anu, yo. Dia ini kalah, itu kalah. Boleh, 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 boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Masalah. Masalah, masalah. Jani kalah bermani alih, bermani kalah bermuan alih. Yang jangan kau kata kau. Weh! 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 Boleh, boleh. Déwa Ratu Hyang Ibu. Yén sampun niki wicara duwé punapi sané mangkin, rasa keges-ges tangkah titiang dados sisia Ratu Hyang Ibu. Dodeh Prabu Erlangga. Oh, Déwa Ratu. Wah, ijo tong bajil pada tuh. Oh, ngarang lir. Sekat ulian apa ngelamar ke rumah ya? Jangan pemastun di tong bajil. Mikir. Orang yang Gusti Prabu Nyai di Kediri. Oh. Ya kuling jani pekat. Ora kanti dirah lawan Kediri, cok, wong bumi Cina. Paling serang rudal tadi. Wih, cara perang antara Iran ngajak Amerika ya. Menjadi engken ale. Yén satuan itu sebenarnya. Bang sing liya panjang Kediri kena bencana. Benar. Ini Gusti. Patih Tangkilan. Oh. Tangkilan. Aduh, Mas. Hah? Tangkil nih, berarti. Hah? Oh. Oh. Tangkil. Manik anugraha titiang Ratu, Ratu Gusti Patih, titiang para angsal ida sampun siaga nanging Gusti Patih. Siap, Ibu. Saturan paricarakan ulun kita makeluang. Langsung yang di kandang busana kepatihan. Ratu. Iya, iya, iya. Ayo, adunan karya, ayo, adunan. Apa udah yang dulu saya aku ini pemakin malu. Wanti-wanti. Macecingak, macecingak, Palungguh Ratu. Anu tulakan kusengah. Mangéngok kalawaning sakti. Ya, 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 ya. Ya, telung, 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 itu wasimulun kayu. Sampun, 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 ampun. Hei, ya, sing mulia. Amit akan jatuh malu wonten ing catus pati. Hei, pepatah agung. Bener. Waluya kadi hyang-hyang catur muka, hyang catur wana, sepuluh. Satu wenian Sang Hyang Catur Muka. Betul. Wibawa Prabawa Karangpun Narapati. Dan wénten sinya nyamin padukuhan. Apa ya cuma-camian mangkana? Napi sané mawinan? Mapan. Rakyat Patih Taskara Mangda. Iya. Tan surut-surut ani wilingan tunggal aji Saraspati. Sing surut-surut ya, ya. Metu pradnyan kawinanga ri kahanan pun sirang rakyat Patih. Nika sané mawinan pradnyan ring sira. Sira, sira kuwi marga. Gini, gini, gini. Tanang, tanang, luwih. Ya. Ya, aja deleng-deleng wacan sira Patih Taskara Mangda. Amo, yang nonton kuwi wacan Palungguh Ratu. Wah, gelung pun sira keklupingan. Gelung keklupingan. Dilahin dening sarwa manik mautama. Mau payasan malu sesotan luwih. Satuwenian kunang-kunang saintu yata. Gegen jero kunang-kunang ayuda makapiak. Menawa para watek dana kumatat kumitik non ngaton risa pemikiran rakyat patih. Lho, ya manusa. Kadi rasa para watek kumatat kumitik nonton kuwi. Waduh. Kenapa? Ya. Oh, Sang Hyang, oh, Sang Hyang. Nggih, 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 nggih. Waduh, tuh, mulai lampah, rakyat lampah. Kurang doh, kurang doh. Ayo, semawa. Kurang semawa. Siklo, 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 siklo. Ayo, terus, ayo, terus, ayo. Ya. Kakang, Mang, kakang, Mang, kakang. Urat kulit, urat kulit. Saya dulu, saya dulu. Ya, parekan kalau. Riwus ri kraman Ida. Akedu wirasa kasarengin jerakan. Sampun Paduka Ratu medal. Kasanggra antuk titiang parekan sareng tiga magedu wirasa. Rasa angayu bagia rituas ulun. Bungah tan mangangga, wareg antuk. Akéwala, menawa kita sampun paweda. Dik, dik, kamu. Rugila kakang jagat Kediri kaya. Becik jagat Kediri Raja. Napi sané maunya? Mapan. Anu swala patra mara wonten ing Kediri. Nggih. Wangsulakena putra sira Watu Raja. Tiang sampun sareng mrika, mrika di jagat Tirah. Dong cai mu. Tiang mrika. Del pawecanan Ida Sang Prabu. Paman ajak telu. Apa pejati kelawan swala patra anggon mulak pengalaman. Ida, Ida. Rasa suksekel yata rituas mula mangkin. Kawinan suksekel kaya. Yén alih. Nggih. Yén rereh dong suku benih pedalang. Iwangé. Suba majanten penglamar. Mangkin matulak wali. Wangsulakena dening penglamar. Sing melihat. Kali rasa tetakoné suba ada. Kuasa suba mawineh. Jani waliang lantas nyén nasib. Nyén sing sakit ati. Yowana. Nggih. Ulun pinaka patih. Mahapatih dateng marang ring jagat. Runtuh samian sira Sang Sinanata. Enten titah Ida Sang Prabu. Makaning ulun wus ka Senopati. Wenang mabéla pati kelawanan Sang Sinanata kalawan Panegara. Patih Sanga Patih, Patih Satya. Papara béla kén panjak, papara béla kén bumi, kita masih satya ring Patih ngaranang patuh, patuh tekén titah Ida Sang Nata. Sabda pandita Ratu luwih patuh. Kéngkén sabdan Ida Sang Prabu, Sang Nata sabdan Ratu. Tumula pantes ora. Mabener kaya-kaya kang saturan kesenangan. Ayan. Lah mangkin pama-pama runtuh yata manawan kene wis marsa sila warna. Nak suba kadung majanten, iraga kal ngetuhin gumi diastun pelih yen pelaksana, nak ngidihin gumi, gumi nyadak runtuh. Jadi kéné, pamerintahan dane Gusti Patih kéngkén. Nak mula peragan patih patuh sadina titah, yén mula majalan angin pang angin. Ngauh pang ngauh, yén sampun kadi sampun yang watas. Sadina mangkin. Acangian, acangian, pemerintah. Sigra, sigra, kowe ngani kecerakan kumakerwan. Menawa ana samian sira para watek jana yata mara wonten ing Kadiraja. Napi? Wanu nata nglaraken aji ungkit darma weci. Sakadi orti sane pirangi titiang ring margi. Ucap ring Walu Nata nglaraken darma weci. Nika salah satu alasan ulah kelamah pelamah. Méméné bisa uliak. Nggih. Panakné pasti bisa uliak. Makanya cara pangerikan dane. Nggih, nggih. Yen alih pelih-pelih ke jalan. Kéwala pelih naé selamet. Oh. Yén né payu juang, cara pangerikan dane Gusti Patih, méméné bisa ngeliak, panakné pasti panak liak. Jani pun liak, pun jadi pelih. Pang senang sangan sanlung kanan jagat. Inggih. Lah mangkin sigra-sigra pun. Inggih. Sigra, sigra pengan kumakerwan. Iya. Memang ping rusak sagala pisan celaka. Mengko apa pengen adalah. Yan tan singsal paning ulun atuh. Iya, iya, cek ancak-ancak. Yata mara wonten ing wismanira. Iwanu atuh. Wonten diancak sajin umah Iwanu atuh. Woi, luwih madurgama yata ikanang. Wanu celaka. Yen mula umah nak sakti, Mula ciri serem. Ya, aduh, mawas-awas ri kramane. Tapi cina. Ane cen ya sekan umah ne matarumane. Tapi si Omar umah ne. Sing mana? Ana taru kepuh ranggu akmar celaka. Wah, ini mirip yen nak bidang ngayak kulangkul aji batu, nyan kayu anggone aku. Roh pikanang taru luwih madurgama juga ya. Roh taru, eh. Serem. Iki sampun, iki sampun. Hah? Ya. Ring soring taru ya, Boci. Oh, tapi dia. Wana watu lempeh. Lempeh, watu lempeh. Watu lempeh yen sing pilih pada menarga. Nggih. Congos ya Iwanu Nata meredana dicegut. Niku lekas. Tapi nika batu basa, anggon mulih basa nampah jelema. Anggon mulih basa nampah jelema. Nah, nika di sor karu nika. Beten punyang kayune. Aduh, aduh, aduh. Kalih-kalih pungal manusa maperigi, itu mana yo yo. Tulang manusa. Tuh. Serem, nih. Serem. Baju baru, nih. Baru, baru. Mi, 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 mi. Tumbén. Tumbén, tumbén. Ingat, baju maluan mau kelas sambrang tuh. Apa? Kelas sambrang, baju maluan. Oh, maluan sambrang. Sambrang. Tumbén nyemak gaé. Bos 1 tahun. Boleh cuti. Cuti. Boleh. Hei! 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 Walunata keteka tekén sisian-sisian. Walunata kelawan sisia i makejang. Pét-pétan kuping saja. Éméngan kuping iwona. Iya, iya, saya kira kira patih tas kala maguna sampun prapta yata marang wis mantu mangkin. Nah, né suba teka di cacapan umah wakil macan gading kediri tas kala maguna. Wang cai nawang, ha. Iya, iya, teki tas kala maguna. Yata carman ulun. Kulit dané wis gedé. Wis sadia madadi pekebat caru ya marang buana. Mula sayaga dadi pekebat caru, layang-layang caru. Yata ngalih ingulun. Tulang dané wis gedé. Pinaka wis sadia madadi sakaning buana ya marang buana. Né, ané kajegjegan gumi anggon dadi saka. Anu menawa Rakryan Patih. Getih dané Gusti Patih. Meluah ing danu. Menerus yata mana wonten ing segara. Wang sida gunung kelawan segara menunggu. Né dadi luah, dadi apa dadi yéh, tukar, utang idang terus. Pasih kelawan gunung dadi segara gunung. Cara jani, adané benyah. Segarané. Nggih. Apa ning ranah? Bisa ning ranah. Apa ning manusa sing bisa ngrawat ning madan gunung? Sahananing taru, sahananing pretiwi, onyang makejang makat bat-bat. Yén bidan ake di gunung, kayu yén sing 100 taun, sing dadi bah. Sing mebah, nuju nyang tumpek bubuh, iya nanem ané madan tanem tuwuh. Dadi mara bisa ngebah-ngebah, ngebah bin sing ngorang-ngorang. Né dadi lantas ané madan kayu. Mau kamu, mau kamu. Yén kéné ulun sing malu nantong latih-latih siji. Bener. Bener latih-latih siji. Wah, kumatak kumitir. Onyang, onyang, pesuang, pesuang. Oh, tadi malam ya mau ke nasi enak. Lelipi. Lelipi. Anggrek. Anggrek. Onyang pesuang tekén mangunata. Satu-satu sisi. Nggih. Ya. Menawa kita mreksa ya menawa wonten ing sore kali. Oh, iya, betul, betul. Oh, iya, Hei. Gusti Patih, Gusti Patih. Wah, kaya apa, Jelaku? Dadi motor ya, boten punyan kayu, Gusti. Dadi apa? Dadi motor, motor Supra Fit apa bagus? Bener, kok sing nang ditu? Iya, niki. Itu menawi tan maweruh ring niki, kula walunata kalimat. Ing ulun tas harus sing maguna. Nek sing dadi patih. Sorry, sorry. Sing do ditu mawon. Iki punya kayu gedé. Tut lagi. Tut lagi. Aduh, punya karo kemar, kepuh tuh, ya. Oh, kepuh, kepuh, kepuh. Sing kepuh, tipes lanting, usus, limpo, ati. Ngirim di Walunata madagang sosis. Sosis apa? Ring sore. Betara Wana mastakan, mastakan para watek jana jelaga. Wénten tengkorak manusa minabeh titiang panjak. Luir madur gama, yayating piantek-antek sira walunaté. Kayawati sakti mawisésa, sisya sisya. Maling kawan, Patih Sudarsana, Patih Madri, sampun malaksana. Maling kawan, Maling Saji, Triana Madri, lawan Sudarsana, punya apa, Mas? Nah. Nah, kalau ini, yang lain. Si kemana? Nggih. Ada, ada. Lo boleh. Gue di tukang jelapi, jerawat. Wah, iban, Supra sing mukisip-mukisip. Adi Supra. Pinaklah. Yé! Sisian-sisian Walu Nata pinganto. Héi, sisian Walu Nata, jadi apa itu? Ah, orang sisia. Oh, itu. Hil. Jadi, sabut kerisé. Sini nih, apa sih? Pak Iman mau nyebut. Mau barang muncul nih. Anti tetanus. Sing kawan sing usahakan jagat Kediri né sing macam-macam. Oh. Duh, ya sing bani Gusti. Niki Walu Nata nika Gusti. Héi, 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 héi. Mriki, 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 sami mriki. Wah, medun mriki, sami. Medun, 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 balik target, balik target. Éh, sisian, sisian, Walu Nata mriki. Éh, sisian, Walu Nata. Wang sing benang lawan asing kawan. Menyén sujatiné cai. Warah itu. Yén sujatiné cai yang nyai. Langsung musuh sing kawan bakal lebat. Wah, sisiané Walu Nata kene ngap. Iki sampun irarung. Iki sisiané Walu Nata. Iwararung iki. Dong irarung, Nyai. Madang pamargin dané Gusti Patih. Kudiang dengo, kudiang pepatih, kudiang pada tanda mantri pemati pun Nyai. Né jani. Yaya té kita sekala mungkin nyambut tu pramanata. Sasadéwa!